yn ddiweddar fe ddechreuodd y lle ymgyrch i weld pa mor da mae pobl ifanc Cymru yn gallu dalu peint. Roedd yna ddipyn go lew ar heini yn honni bod nhw rêl beer monsters bach, ond beth i esgus ein cystadleuwyr ni heno? Dwi'n eitha da yn Dal Dy Beint, weithiau gael beint da, weithiau gael beint gwan, a mynd o wir o bod dim pan i weddus mwns i waith. Eisiau fita cyn o di syl, a wedyn nath rogi rei shot o vodka fi. Eisiau yfad hynna, a eisiau chwtio fan ôl i fyny, a o'n beint cyfa chwd. Dwi'n rhaid da yn Dal Dy Beint, dwi'n meddwl. Dwi wedi dechrau dall Iwan bod munud yn cyrraedd certain stage i slofi lawr. Gael peint bach o ddŵr, bach slain between o ddod. Dwi'n meddwl fwy am brecwas, so dwi wedi penderfynu peidio buso bore yma. I jyst i cadw digon o le i'r cwrw. Fi wedi boi gwer am Dal Dy Beint a ddim os da gon i bai am hynna, a swn i rei pres a Iwan a fi sy'n mynd i gyrraedd i. Yn gobeithio na dim yr one shot a minute peth na da ni'n mynd i gorau wneud, achos dwi wedi clywed bod hwnna efo disastrous endings. Ond os mae rhywbeth i wneud efo just yfad paint, dwi'n meddwl mae wedi cachu ar aled heddiw. Dydy'r dasg ddim yn golygu clicio o gwbl, fel ddaeth yr hogiau ddall tro dwytha. Bastard! Fuck off! Yr adeg honno mi gafon nhw eu pledu ar gwrs paintball Awstria Dal Dy Beint. Felly, fe sy'n ei disgwyl nhw tro yma? Yn fresh ar ôl cinio ac mae'r hogiau wedi cael ei dympio yma yng nghanolfan sgïo Llandudno. Ond, ydyn nhw'n ofni'r gweithio ar ôl cael y surprise yn gynharach yn y dydd? Yn y challenge dwytha, gatho ni'n cleisio big time. Nes i ddod o yma, ond dwi'n dechrau poeni bod yr un beth yn ddigwydd eto. O wel, cedw Iwan, mae fatha lle ice skatio, ond mae yna fatha bumping cars o fanna, so could be anything. Dwi'n gwylio i ddiw na dim sgïo, achos dwi'n di'r roed dyn hynna, a dwi'n mwyn ffansio cychwyn i ddiw. Nac Iwan, dim sgïo yn hollol, ond mae'r challenge nesa yn ymwneud efo bod ar y pist. O'n i'n meddwl sa hwn yn defnydd gwannol, Ie. So hwnna'n brifo, sa'ch chi'n disgyn ar ôl? Na, dim eira i weld yn unllan fyma, ond i lawr y llethr â nhw mwyn cyfarfod Casey ac i glywed mwy am y gamp Snowtubing. Okay, so we're going to choose ourselves a rubber ring each. And what we want to make sure is we keep the black handle inside the ring with us. We keep our bottom in the hole and we keep our legs up. I'll give you a push down. Now when you get to the bottom, we just want to grab our ring and come back up. Bobl bach, Casey. Mae'r hogiau wedi cael ei brithio, a rwan cyfle i gael ymarfer sydyn cyn ystyn am y gwydra peint. Edrach yn hawdd beth bynnag. Dwi'n ddechrau'n anodd. Dwi'n yn llawer o challenge on, ie. Fucking hell ni. Ti'n fel? Efo paint da yn ni fel a, ti'n dawn y diod. Ie, da ni'n mynd gorau gafel llaw, ne? O, na, one by one, ddim wedyn ni. O, dwi'n recher o fish and chips ag yna. Ar ôl iddo fo newid i drons, mae Aled yn awyddus i drafod y challenge sydd o'i flaen. Mae efo'n rhywbeth arall i fewn i hynny. Oes? Dwi'n gwybod. Wwa, mae'n dechrau. Mae wedi dechrau ama bod y lle'n cuddiad rhywbeth, rhag i gwilydd o, ond Iwan ydy'r cyntaf yn y tiwb. Ac amser i ollwng y bombshell. O'n i'n meddwl bod o'n dod rhy hawdd ffordd arall. Y challenge yma ydi gario hwn all the way gwylod heb golli fo, ond da ni'n gael iwsio dwylo ni. Da ni'n gorau gafel yn yr ochrau, so crotch grab, job down yn dod e. So, tio gael hwnna i fewn o fanna. Dwi'n di dod o trowsus bar efo fi, ond dwi wedi gwneud pethau gwaith yn ôl blaen i ni, so da ni'n iawn dwi'n meddwl. You're gonna enjoy this now, ni. I ffwrdd â ni ta, a dechrau stormus, a mae'n edrych fel bod yna storm yn digwydd yng nghanol y gwydr na ar hyn o bryd. Aled Bwdan cadw llygad barcud ar ei ffrind. Fodd ar eraill y rownd dwytha, felly mi fydd rhaid Iwan fod ar ei gêm heddiw. Oedd hyn yn edrych yn hawdd i ddechrau, ond da ni'n cael gweld yn union pa mor anodd ydy'r challenge. A dyna ni! Nes i'n bach o mishap ar y ffordd lawr o hwnna, ond mae'n dal rhan fwyaf nhw dal enw fo, so dwi'n hapus fyna. Just cadw fo rhwng fy ngwysa, cadw fo mor llonydd o'n i'n gallu, a gwasgu pan nath o boi na spid nath o roi pŵar yn ei tro oedd e. Nath o'n mynd hynna tro dweitha. Ti di arfa cael bethau rownd y goesa, do? Dwi'n di arfa gael pŵar fel oedd. Nesa yn y ring, Aled. O'n i'n gweld Iwan do lawr, o'n i'n gweld yn bus, o'n i'n mwyn a cong yde, so. Ond o gynnu fo beint, o'n di bidlan yma. Ond mae hwn wedi meddwl am dactig gwahanol i weithio yn erbyn y bumps. Ceg amdani, dyna mae ceg y dda, dyna mae peint y dda, so. Iddi. Fyddwch y ci i wasgo,
Dydy Aled dim yn cael defnyddio ei ddwylo i Dal Dy Beint o gwbl. Mae Casey i weld yn awyddus iawn i'w sbinio fel awr y llethr yna. A dwi ddim yn coelio beth dwi'n newydd weld. Sbiwch ar hyn eto. Dwi'n siŵr bydd yr hogyn o Lanrug wedi hen arfer gwisgo ei beint, ond os na'm hogan ar gyfil y lle i'w beio hi heddiw. Yr ymdrech sala eto. O, ffocin hell. O'n i'n gwybod fyna'n digwydd os o'n i dal sy'n neud o. Gyda chdi ddim top o gwbl i wisgo? Na. Oh. Things you do for money. Pres, pa bres. Aled wedi camddall mwy nag un peth heddiw yn amlwg. Iwan efo ymdrech arbennig, mond yn colli 75 ml. Aled dim cweit gystal am Dal Dy Beint tro yma. Felly, croch Iwan yn llawer mwy effeithiol na ceg ei ffrind, ond dydy o wedi gwneud digon i orffan ar frig y tabw.